Ale. Les nou akeyir nou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres ki nou pe tenir, kouma dabitid, kot mo pou abord prinsipalman lasitiasion dan le sekter sikriye e rol de bann institision, e biensir, pou fer sertin komanter lor sitiasion politik osi. Sitiasion dan le sekter sikriye, nou bizin dir bien, bien malsin. E si ena enn sitiasion parey, ena trwa rezon pou sa. Premie rezon, se ki la MSPA, li de movez fwa e li pa pe asim so responsabilite vizavi bann travayer le sekter sikriye. Deziem, gouvernman travayis responsab pou boukou, parski se zot ki finn amenn de lalwa travay ki fonsierman anti-travayer e pro-patrona. Trwazieman, kom dabitid, nou trouv sa zwe politik infek di Parti Travayis pou fer krwar ki pe deklar lager avek bann patron sikriye, alor ki laverite li toutot. Kom touzour, Parti Travayis, ek zot lespri makiavelik, pe servi doub langaz pou esey tir enn kapital politik. Les mo vinn plis an detay lor sa trwa rezon. Premierman, mo dir, nou kondann latitid MSPA, parski li napa posib ki MSPA, kan il s'agit reform de lindistri sikriyer, kan il s'agit ena kiksoz a gagne, MSPA negosie lor nom so bann manm. Lerla, zot ena manda, kouma mo dir, kan ena pou gagn kas, kan ena pou gagn gro kas, kan Linion Eropeenn pe donn le gouvernman larzan pou ed a la reform de lindistri sikriyer, lerla MSPA, li enn sel lerla. Tou manm korek, tou dakor, kapav negosie lor nom tou bann. Me kan ena pou get kondision travay bann travayer, azordi pe vinn dir, non, nou nepli ena manda. Azordi pe dir bann travayer, aster, zot al debrouy zot individielman avek sak etablisman, ek sak konpagni sikriyer. Donk, nou, nou dir, get sa, bizin arete sa sinema la. Kan inn fer lakor avek travayer, avek sindika, inn fer lakor MSPA. E kouma mo dir, kan ena pou gagne, lerla zot enn antite, me kan il s'agit bann travayer, zot bizin kapav asim zot responsabilite. Deziem, samem Navin Ramgoolam pe koz gran gran koze zordi la. Hein? Mo tann li, li pe dir, kan mo pou pran desizion, lerla bann patron pou kone. Me ki desizion to'nn pran vizavi travayer? Deza, Employment Rights Act ek Employment Relations Act. Pa samem Navin Ramgoolam ki'nn pas sa bann lalwa la? E kan nou ti pe dir alepok, si bann kamarad zournalis al lir diskour bann depite MSM, Showkutally Soodhun, dayer, ti'nn fer enn seri de bann amannman E nou ti dir travayer, fer bien atansion, ou pou vinn payason avek sa lalwa la. Patron pou kraz ou ninport kan, e patron pou fer seki zot le avek ou. Bon, ena kitfwa inn pran sa inpe alalezer, inn kalkile ki, kouma dir, nou ti pe fer slogan politik. Au nom du MSM, Showkat Ali Soodhun ti vinn avek pa mwin de 28 amannman a Lasanble Nasional. Mo pa pou al dan bann detay zordi, me gouvernman travayis, Navin Ramgoolam, ti'nn refize. E ti ena par laswit 20 pwin ki bann sindika ti prezante an faver bann travayer. Sa osi finn res bloke. Nanye napa'nn bouze. Travayer inn res ankor atann. Seki inn fer, inn zwe. Kone? Sa fer mwa rapel, inn zwe sap siway ek bann travayer. Nek zwe, zwe ek zot mem, monte, desann, monte, desann, monte, desann. Sa, fransman, e sa amenn mwa a sa trwaziem rezon ki mo dir, sa zwe infek ki Parti Travayis pe zwe pou sey tir kapital politik. E sa fer mwa rapel desam 2007. Mem zafer, mem sinema, mem senario. Navin Ramgoolam ti tap lestoma, desam 2007. Nou'nn fer enn deal istorik avek MSPA. Deal istorik. Li finn enn deal istorik, sirtou pou bann patron sikriye. Parski sa deal istorik de Navin Ramgoolam la, sete kwa? Inn donn 5 miliar roupi a bann patron sikriye. Kan inn fer pri disik, ki sa osi Navin Ramgoolam, remarke, bann kamarad ki'nn swiv bann travo parlmanter, inn temwagne, kan mo ti poz li kestion, pa li, setadir so minis, Fogou, lor konteni de lakor. Hein? Enn minis pa mem konn konteni de lakor ant gouvernman ek MSPA. Eskiz mwa, ki pou fou ek enn minis lagrikiltir ki dan enn gouvernman, ki so bos inn negosie e ki konsern so sekter, ki konsern so sekter. E li vinn dir ki pri disik pa form parti de sa lakor la. Hein? Ou apel sa enn minis? Vinn koz enn mansonz flagran. Alor ki Navin Ramgoolam ti'nn fini angaz li pou ogmant pri disik, e se sa zordi lepep pe peye. Sorti 5 roupi 50, inn vinn 40 roupi lekilo azordi. Ala ki manier lepep, konsomater inn plise, e kouma pou servi Nita Deerpalsing so prop term, inn angres bann fat cats. Ki'nn arive ek deal istorik? Kan Navin Ramgoolam ti promet ti planter, travayer pou gagn ziska 35 poursan aksion. Pa zis dan bann antite ki pe vini, ki pou ena lavenir la. Antite ki deza egzistan, silvouple. Travayer ankor pe atann, ti planter ankor pe atann. E selman nou kouyonn dimoun. Mo remem zot enn la, hein. Mo'nn al get enn kou, kwaki mo pa abitie rant dan zot website, mwa. Me selman li bon kone. Realizasion, dir ou, dan zot website. Realizasion, zot realizasion. Enn de bann realizasion, ou kone ki ete? Katriem pwin, demokratizasion lekonomi. Mo lir li. Nou finn lans enn Cane Democratization Fund pou met demokratizasion dan lindistri sikriyer. Pou permet, zordi, zordi, ti planter, labourer, artizan kapav partisip a oter de 35 poursan dan nou bann nouvo aktivite lindistri kapav. Ki ou la? kantite mansonz ki zot pa pibliye lor zot website? Métayer, li enn istorik. Métayer ti dir pou sovgard lintere bann métayer. Mo dir, al gete ki'nn ariv bann métayer. Boukou inn bizin retourn later a propriete sikriyer. Boukou. Kot misie Kader Said Hossen, ki a sa lepok la, e Nita Deerpalsing, gran, gran koze zot ti pe koze, zot ti prezid. Bon, sa, demokratizasion, enn komite la. Komite de demokratizasion. Ki zame, an pasan, mo dir enn zafer, komite demokratizasion lekonomi. Mo ti minis finans, mwa, ek Navin Ramgoolam. Kan mo al prepar mo bidze, mo dimande ki bann propozision ki komite demokratizasion lekonomi inn fer pou mo gete, sipa nou kapav integre dan bidze, mezir bidzeter. Zero. Zero. E mo met Nita Deerpalsing o defi, si kapav vini, vinn dir, sipa inn soumet kik rekomandasion. Zero. Inn bez kas. Fon piblik, wi, zot gagn gro lapey, gagn bann lavantaz. Me travay, kontribision, propozision, zero. Alor Métayer, Métayer inn trouv rouz zordi. 2000 arpan later, silvouple, dan lakour istorik. Navin Ramgoolam dir mo'nn ras 2000 arpan later, mo'nn tir 2000 arpan later avek bann sikriye. 1000 arpan ti pou donn bann ti planter. 1000 arpan pou al konstrir lakaz. Kontign atann. Kontign atann. Ti planter, ou kone ki'nn arive? Inn pran kelke arpan. Eski mo dir inn pran kelke arpan, inn donn bann azan travayis, azan politik. Lakaz, mwa, mo ti met kas. Mo ti met par miliar dan Housing Development Fund. Konbien inn konstrir? Zero. Zero. La, aster pe debat inpe. Parski kitfwa eleksion pou vini, kapav vini biento. IPP, silvouple. Misie Assirvaden, Navin Ramgoolam mem, ki pa ti koze lor IPP. Li pou renegosie kontra. Li pran langazman, li pou gete pou fer tarif elektrisite bese, silvouple. Li on record sa, seki Navin Ramgoolam dir, seki Assirvaden dir. Tarif elektrisite bese, de fwa inn fini ogmante. Hein? An 2008, avril 2008, 20% inn ogmante. Desam 2010, 10%. E lepep bizin kone, mo'nn poz Beebeejaun enn kestion. Li inn reponn. E li bon ki bizin fer lepep kone sa. CTPV, aster ki li finn ranbours so bann det, ena enn kloz dan kontra ki dir tarif elektrisite ki CEB pey a CTPV diminie. Kone kwa, konbien CEB ekonomize? 260 milion roupi. 260 milion roupi, sa pa tradwir par okenn lavantaz pou konsomater. Me koze, koze. Ti dir pou kas lerin, Navin Ramgoolam ti dir pou kas lerin gro kapital. Lepep so lerin pe kase. Mo apel sa deal 2007 la, mo apel sa enn maskarad. Sa deal istorik la. Doub langaz. Ofet, seki li'nn fer, se bann patron, bann baron ki plis gagne. Lepep travayer, zot, zot pe asfiksie avek Navin Ramgoolam. E listwar pou rekonet, pou ekrir sa, ki Navin Ramgoolam, ofet, vale de gro kapital. E la, kouma mo dir, Nita Deerpalsing e Patrick Assirvaden mont o kreno. Kom touzour, nou mir ladan, nou kone kouma sa fer. Avoy zot divan, divan. Gran, gran deklarasion Nita Deerpalsing fer. Me Nita Deerpalsing pa ti vot sa de lalwa anti-travayer la, ek Assirvaden. Kouma mo dir, esey manipil lopinion piblik, lerla Navin Ramgoolam pou vini kouma enn Zorro, pou donn kelke miet a bann travayer, e par kont patron, zot, zot gagn par miliar. 5 miliar roupi pou patron lor ogmantasion pri disik, 5 miliar roupi pou PRS 2, silvouple. Sa extraordiner, sa. Kan mo ti fer VRS 1, lindistri sikriyer pa ti gagn enn sou. Zot ti finans VRS 1 zot mem. Zot ti pran loan, nou ti fasilit zot loan avek labank. Me zot ti finans zot VRS 1 zot mem. Navin Ramgoolam, swadizan deklar li pou kas lerin gro kapital, li donn zot 5 miliar roupi kado pou fer VRS 2. Sa se bann verite. Pravind Jugnauth ti met enn tax lor gro kapital, solidarity tax. Kan fer capital gains e kan ou gagn gro dividann, nou dir enn ti kontribision. Ki kado Navin Ramgoolam pa'nn fer a gro kapital? Premie mezir ki li'nn fer dan dernie bidze, aboli solidarity tax. Apre, li ena toupe pou vinn dir li pe kas lerin gro kapital. Kan nou fer enn ti kalkil, 16 miliar roupi a bann baron sikriye. E li dir, Navin Ramgoolam, tan ki mo la, ki zot pou per? Li pe dir sa pou baron sikriye, tan ki mo la, pou patron, tan ki mo la, ki zot pou per? Li ena rezon. Dimoun ena krwar pou zot sa. Lepep ena krwar pou zot sa. Non, me seki grav, seki, kouma nou pe trouve dan sa pei la, seki ris pe vinn boukou, boukou pli ris. Seki pov, sa osi pe vinn boukou, boukou pli pov. Nek ena pou get statistik Mauritius. Nek ena pou get bann sif, ou pou trouve. Lekar ant ris ek pov, depi Navin Ramgoolam la, finn kontinielman ogmante, lane apre lane.